너무 많은데요? 이게 종류가 11가지가 들어있는데 여기서부터 새우, 그리고 낙지, 관자, 꽃게, 소라, 가리비, 키조개, 하여튼 엄청나게 많아요. 와, 이거 너무 먹고 싶어요. 자, 오늘의 음료는 알로에. 자, 이제 바로 한번 먹어보겠습니다. 여러분들은 이 중에서 뭐가 제일 드시고 싶으세요? 저는 소라 먹어볼게요. 소라가 엄청 커요. 이렇게 소라의 이 껍데기를 떼면서 살살살살살살 돌리면, 자, 여기 부분은 제가 떼줄게요. 다 떼고 이 겉에 딱딱한 껍데기도 떼고, 짠! 바로 한 입 먹어볼게요. 우와. 너무 맛있는데? 낙지. Thanks for stopping by. So today I'm eating plantain fufu and pando fufu, which is yam fufu. So I've never tried plantain fufu before, never. I don't know how it tastes, never tried it, but I'm doing it with you all today. So I don't think there's gonna be a lot of difference, but let's see. So join me, guys. And of course, I'm eating them with egusi. So let's see. It's really, the texture feels good. The texture is really, really soft. Plantain fufu. I like it. Yeah, I like it. Ooh, oh my gosh. We're gonna go for this first, I know it. Yeah. So, alright you guys, I'm gonna set this up so it's a little display for you, and I'll be back in a couple minutes. Here we go.
And we're back. Yay! Oh my god. Look at this feast. Not even gonna lift it because it'll all spill. What would you like to do first, Candy? Oh my gosh. I think I want to get into the calzone. Let's do it While together. it's hot and steamy. Hot and steamy. Oh my gosh, look at that, you guys. Ooh, mine's dripping. Ooh. Okay, let's get into this. Right. Ready? I'm gonna go right here in the belly. Okay. Oh, you're getting a belly. Oh, that sounds good. Oh my god. Mmm. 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 Ah. Oh my god. Mmm. Mmm. That was incredible. Mmm. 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 Oh man. Oh man. Oh man. Ooh. 같지 않나요? 공룡고기? 팔뚝 2배만 한데? 진짜 잘 먹겠습니다. 와, 되게 부드럽다. 확실히 미국식 바베큐로 그런지 그 소스가 되게 평소 먹던 그 립이랑 약간 달라요. 뜯어가지고 싹. 우와. 육즙 대박. 진짜 맛있다. 뼈보다 고기가 훨씬 많아요. 고기 양봐. 아, 살코기가 되게 많다. 진짜 다 살코기예요. 후추랑 좀 비슷한 향신료 맛이 나요. 와, 고기 진짜 많다. 뼈가 거의 없는데? 소스, 크림 소스 있어요. 원니언인가? 야!